Hi guys, welcome. It's hankookie. Today we are visiting Daehakro. It rained all day today, so I picked just the right place for a rainy day too. You excited? This is called Hanok Coffee, a traditional Korean house designed cafe. 언니 커피 마실 거야? 아니 그러면 크림 말차 하나랑 네, 아이스티 하나랑 우리 디저트 뭐 먹을래? 먹을까? 그러면 티라미수로. 티라미수. 네. 나 티라미수 좋아해. 좋아하는 거. 3개 하시면은 17,000원 드릴게요. 네. 진짜 불편해 보여. 야, 나무도 너무 귀여운데? 아, 나 저런 나무도 키우고 싶어. 프레시 시켰어. 비 오는 날 한 번 들으면 이렇게 돼. 그러니까 비 오는 날 방수가 잘돼. Now we are headed to eat one of Korean's favorite menu, 제육볶음. 저희 오대볶음 2인분이요. 저희 찌개 추가해주세요. 순두부로. 감사합니다. 오대볶음? 맛있는 냄새 나. 한국인은 밥심이야. 언니도 이거 양파가 맛있지? Though it was raining today, wet ground with the colorful lights made Seoul even prettier, isn't it? So don't be disappointed if you visit Seoul on a raining day. Enjoy the different vibe of Seoul. Then see ya. 또 봐. Bye. 안녕.